Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadanul Mubarak. Toi báiyain, beggúne bála bála mocuwara ókkol do. Toi ruza kúliyóre mocuwara diba de. Ruza loiyóre mocuwara no diba. Kiyólla mocuwarar mazé gorom ai zagói, ruzar mazé hóti aibó. Etolla bóliyóre ruza loiyóre, ruzar thaim loiyóre honó hotá tire no hoiba, discussion no goriba. Toi aijja ekkán mocuwara diya zadde báiyain, zedún rifujir mazé báiyain asó, onorar agor hálot loi ehónor hálot loi hoddúr forók foijjé? Onora age hondilla accíla, ya hondilla óiyo, iínor mazé onorattú báfa foribó. Báfiyóre zitará koumor sorbará ókkolor, onorattún delegation ókkol ailé, iínore bála bála mocuwara ókkol diya foribó. Zodi koumolla ham goródde, koumolla ham no goríyóre duhalla bóliyóre zodi ham goródde óile, onora hálaki zaiba goi. Yián kéyal goriba. Toi muúntu añárar mustakbel, añára to mori zaiyum boi, añárar mustakbel keén óibo de, yián loiyóre Allaré muúntu házir nazir gorí, Allah, Allar Rosule ziyán hoiyé híyan loi muúmikká discussion goriba, honó delegation ailé bála bála mocuwara ókkol diba. Toi añárattú honó hotá nái, ehón ar honó hotá nái. Honó delegation aiyé de óile, añáráre Bangladecór mazé aziya 8 bosór foijjonto tuáñra onora duniyaiye añáráre hábor. Beci beci cúkuriya. Muúntu añáráre ar hábaibolla, añáráre onora eçé Bangladecót táibolla kucíc no goijjó. Añáráre ze honó surote, añáráre ze honó surote añárar hókkan loi, añárar raittan loi, añáráre Bormar mazé fargarai do. Añárattú e fañsa hána iín háiyoré, añára de asé ki gumra ói zargói aró. Añárar zominor mazé añára các gorí, añárar decór mazé añára zai, añára táikkum boi. Añárar zominor mazé añára keéngorí zaiyum de, hé torika hán añáráre banai do. Añáráre sés dun loiyóre, añáráre decór mazé foóñsai do. E hotágan hoibá de. Lamba kaháni hoiyóre, Bangladecór rifujir mazé, bacár mazé táibolla kucíc no goríba. Zodi bacát táibar kucíc goródde óile, añára dinottú dine hálakir mazé zargói de yián dahá zar. Hé hotálla dusára nombor mazé Bormar ehón militari hókumot Min Aung Hlaing. Tuáñr ekkán hotá hoó zar, duniyair mazé, duniyaire eddíkke rakíyoré, duniyaire eddíkke rakí, tuáñr ziyán ham asé, tuáñr ham tuñí fura gorí félo. Ki buli hoilé, ziyán bút goittó sór, raza bointó sór, tuáñra bút goríyoré raza bonibar, decóre keéngorí salaiyum de, yiánor híbra banai ham goró. Kiyá dec dúi ói giyé goi, decóre dúi felaiyé ya. Eçé bútore ar foroikká ham no goríba. Koumoré beggúnoré, zedún koum asé, beggúnoré bukot loiyóre bút goró. Bút boriyar agottún sobse foila Ruáingar hók ziyán aijja 75 bosór foijjonto jenosaid goríyoré ziyán hók loi felaiyó, híyan duniyair mazé zanaiyóre elanor sáte, ó Ruáinga, tuáñrar hók añí loi felailam, añí fura duniyaire zanaiyóre tuáñrar raittan, tuáñrar hók añí di felailam. Héen hoi zana diyóre bút gorí refugee ttu foijjonto bút loiyóre president banabói tuáñra decór bútore. Arkanor zominor mazé zodi hókumot goittó mone hoó de óile, Arkanor zominor mazé tuáñrattú lorai kiyá gora foré? Mog loiyóre, Mog bagi loi lorai kiyá gora foré? Ruáingar hók, Ruáingar zodi right tán dekólo de óile, Mog de húd, húd bohút zaibói goi, zaibói goi, báca Mog hín. Tuáñrar bútore forok óiye de hétolla. Híine aiyóre Ruáinga koumore zulum gorí faredde. Ruáingar hók, Ruáingar zodi defélo de óile, Mog bagi hín askut zaibói de. Yar ar Arkan hoó de yián ar Ruáingar hók, Ruáingar zomin. Ruáingar zominoré Bangladecóttu, Nepalottú, Indiattú, untú, intú Mog aníyoré, tuáñra Ruáingattú zaga zomin nun hári loiyóre Mogoré diyó. Taráre tairensa banaiyó. Añáráre naingansa Bangali buli hoi, tuáñra añáráre ettorfiya zulum gorí genocide goijjó. Hétolla fitina solodde. Tóile Ruáingar hók Ruáingare diféli, zedin diba, hédin Mog hín zaibói goi, Mog tái no faribó eçé. Tóile baad me duniyair bisar, nizor decór mazé hókumot boni baade duniyair bisar za asé hól goijjó. Torika ibále tákile, derama goillé, duniyaittú, duniyair nozoror mazé yó dure zaiba goi, duniyair nozorottú bura boni zaiba goi, decó za asé ki nam hoó, dhéngco ói zaiba goi. Torika ín félai do. Ruáingar hók, Ruáingar right tán di, baade za asé bút gor. Bút gorí ar president bon. Rengunor mazé hókumot sala. Arkanor zominor mazé hókumot goittó mone hoó de óile, iye torika ín gor. Ruáingar hók Ruáinga diféli, tor Arkanor zomin Ruáinga solibó. Tor hókumot solibó. Ín zodi no goró de óile, kessú no faiba. Decóttu dói foribó. Beizzoti ói zai foribó. E hotálla hoóidde, tuáñra añáráre gulam banaiyó de hétolla, ín Allar gozob tuáñrar uore aái foijjé de. Añárar right añáráre háilla diyó. Fóru de asé, Mog dalal ókkol, ziín niki tabbi ókkol asé, Mog ziín niki bagi ókkol asé, ín beggún táibo goi. Añárar hókkan beggúne hári loi, sibi dóri oro Ruáingga koumore bair goittó sodde, honódin kiyamotor din no fariba. Yián mani logói. Aijja ahéri hotá hoiddé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.